Республикӑри ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 84 000 гектар ҫинчен пуҫтарса илнӗ. Вӑтам тухӑҫ гектартан 28 центнерпа танлашать. Вырма ӗҫӗсем пирки тунтикунсерен правительство членӗсемпе иртекен ларура калаҫрӗҫ. Пысӑк кӑтартупа Елчӗк районӗ палӑрать. Мӗнпур лаптӑкӑн 52 процентне вырнӑ. Вӑрнар, Ҫӗрпӳ районӗсенче тухӑҫ ыттисенчен пысӑкрах – 33 центнер. Районти хуҫалӑхсенче ҫӗрулмине пуҫтараҫҫӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра 84 гектар ҫинчен пусса илнӗ. Унӑн вӑтам тухӑҫӗ гектартан 245 центнер. Пахча ҫимӗҫе 34 ытла гектартан пуҫтарса кӗртнӗ. Выльӑх апачӗ хатӗрлесси те малта пырать. Хуҫалӑхсем 98 000 тонна утӑ, 265 000 тонна сенаж тата 49 000 тонна силос янтӑланӑ. Чӑваш Енри хуҫалӑхсем кӗрхи культурӑсене акма 71 000 гектар ҫӗр сухаласа хатӗрленӗ. 3 000 гектар ҫинче ака ӗҫӗсем пурнӑҫланӑ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, пурӗ кӗрхисене 105 000 гектар акса хӑварма палӑртнӑ. Тивӗҫлӗ ӗҫлекенсене патшалӑх та пулӑшма хатӗр. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансене патшалӑх тивӗҫтерекен субсидие 1 миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Ларура тыр-пул, пахча ҫимӗҫ хакӗсем пирки те калаҫрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хаксене пӗр шайра тытса тӑмаллине каларӗ. Пӗр тонна виҫҫӗмӗш класлӑ тулӑ хӑй хакӗ 8500 тенкӗ, тӑваттӑмӗш класлӑ тулӑ 7000 тенкӗ, пиллӗкмӗш класлӑ тулӑ 5500 тенкӗ. Ыраш 6200 тенкӗпе танлашать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Галина Титарчук, Александр Петров.